Siswamcela usicele igama lakho. Ndinguzikhona Bambani. Wena sithi ubuntu onjani? Ubomi bakho bebunjani before uqale i-program yaseLouis Agri? Ndi-graduate yase-Regent. I graduated 2016, of which is after 2016 I had to come back up ekhaya because andifunde eDurban. Then from there, oko umuntu ebestrugglisha ekhangela imisebenzi, going through the internet each and every day khangela nemisebenzi, but unfortunately akhange kubekho into eyenzekayo yomsebenzi. But kuyo yonke lonto leyo, after iminyaka emingaka ndihleli ndingenze into ekhaya, I had ndabona i-post apha ku-SA Youth Mobi. I applied online, and then I was so fortunate enough bana uLouis Agri akwazi undithatha. And then after engithathile uLouis Agri, sifunde kakhulu apha kuLouis Agri. Sifunde from uqala ukwenza ibhedi, ba ibhedi yenziwa njani na, preparation umhlaba qala. Siqala sipreparation umhlaba. After preparation umhlaba bana kulinywa njani na, starting from seeds to seedlings. And then after sifumene lonto leyo information yokwenza ezo zinto ezo, sikwazile nofunda ubana isu apply i-chemicals to our seedlings and even i-plants ezizethu. Sikwazile ubana sibe ne-tunnels, sichekishe kwi-tunnels, i-tunnels, how important are they kwi-plants zethu. I-tunnels sikwazile ufunda ubana ziyakwazi i-temperatures bana zihlale stable, and also i-plants esikwazi uzilima kwi-tunnels bazeziphi na. Sifunde kakhulu uLouis Agri, of which is ndinqwenela in my future bana ndikwazi bana uzilimela ekhaya. Due to ekhaya ndingwaselinge ke mnake. Ekube ndingwaselinge, we've got 160 hectares oleli nje, of which is ayinqweno katatam ubana ngenye imini yoze umhlaba wasekhaya avuswe ndim, of which is kwezi skills ndizifundileyo zalapha kwaLouis Agri, I can be able to bana ndivuse umhlaba wasekhaya. And also enye into esine-challenge yayo ekhaya elinge, of which is the major problem, ngamanzi and also the fencing. Yayibona loo nto leyo, of which is ndifunde kakhulu, of which is ndifunde bana ndine-passion yokulima. Enkosi.